Jatuh sarik kaham, ekonomka, ang Wisnu Jamatia. Ini kisah update orang yang mereka. Mia sal Thwinai sini tahu Swapan Kumar Jamatia, para ke Maharani krishna bhakta hai kebar para kita bangsa Hyderabad Telangana state Mia Kuni accident moni sinti lagma ari wutka ke Tiprasa thansa Hyderabad som bono subaso khai jotto ke sini Kerala nang tahu Prodip Jawab masana belai hambai maya paro sini tahu Swapan Kumar Jamatia ni Mangkwthui Tripura Haste cuma subawi moni bagui Chairman sah borong ni tim ni hotel subawi jotto na hambai borong ni tim semua Kerala tim semua ke khas kayak especially hambai maro sini titi sini CM borong gunang Sondro sarno bahai na hambai maya paro teman ke bone bisingti bahai na suba sini Ttgh sini thanio Sokwi mani bisingti jeng Mangkwthui na rohom malaika ke tini na sokha kaham kereng kena mane kaham kereng to holai melia Ttgh sobu mani ba to kono sobu na borok disip khaika ang disip khai ni borok khorok saroka ani totonya Swapan Kumar Jamatia ke borok thangai sini takuk santi song thangai akon borok santi ni watia takuk song borok thangai logo tini borok MBB airport ni wardrobe khalai kha wa receive khalai kha receive khai borok para ojora ta soklai dero ke hambai asik no ke sini Tiprasa thansa Hyderabad no songna bahai ni belai hambai maro getak Thwinai ke to ani para area ni seklayo ang salia ani para ke sungrum je Thwinai ni ke krishna bhakta hai ke para ke ruta 2-3 kilometer hai am haise salai mani ke anggo ja ani rak mo sing ba group ni sing tin tangai jaka kono ro thanio involve ngoi ke pipeline hambai maro sini Ttgh no tama Tiprasa thansa Hyderabad no songsarnai pila sini chairman borong gonang bijak dayo mo sarno bahai no kesoni jotto wade sokta mia thang mazak nai borong no bahai no pipeline hambai khoroksa ke pung salai malia na phano jotto no hambai maya pharo pipeline ke hari ke borok jeno kisah hambai romani o video naro jotto ni thani lo borong thani o kono hambai ene Chatono Mangkwthui Tripura Haste जों दिनै माताबारि ब्लक कन्स्टिट्युएन्सिनि हयते जों YTF प्लास TWF जोंनि जे बुबाग्रानि आइडियोलजिनि नायनाय बुबाग्राना हामजायनि जों सामखांनाय दं ओंखाय ताइबो जोंनि अर फाइसक फैजा जोंनि पारानि लोगो सुबासु खायनाय दंबो ककला हायसि मियानि salsa sekang sini krishna bhakta para Maharani kamini Matabari blok oro bigra khangra sini bubagrana hamjanai khoroksa bo Khatar haste bo Hyderabad samkhai tongmani Swapan Kumar Jamatia bo 25 bochor chai ninke bo unfortunately kaisa accident ngai lama solangkha miani salsa sekang Tini 16 tarik November 2024 जों बनि Mangkwthui जों दिनै MBB एयारपोर्ट जों रिसिभ खायका इरर किसासिनि कायसा हामबाय मारा याफारो जे फातार हासिनि चिनि टंनाय तिप्रासा रक तामसि तिप्रासा टीम Tiprasa siklap khankra korok busuba horka ngechini edisini CM sar busuno suba horka rang pisa kicha subaini jintini Mangkwthui no receive khaihaga sengta kobuno krishna bhakta tlangi khanginai jeng nok phano tlangi yapari dinai iro sengtini jeng sakhno bo phai malai phaija madam TW hoite phaija ba kisa kok phaija tini sanaide sayapar bai Sini Tiprasa tim sono sikhasama me hambai maro sini to phang ma ada dawo thani tomono boro kuriya saya lagi beba posto khaye noro asli posto ni bisinte jengno Mangkwthui noro no hambai ro bai maya sini Tiprasa
Mangkwthui Khaya Phano ani khani hamjak ma te sibai ni maya phano salbrung brung ni nero ni kosto no no kutubu hai phano noro asu do phano hamjak bani bangai noro no hambai maro sini hate go bedbedi Sokwi Kha belake hambai sini krishna no ron sung pairi pelai sini akte ko komsalia hambai Hari baju. Kamera